Meselay ma eyroy kirmanckî ya, yanî zazakî ya. Egir şima qey temaşekerdişî hedrey bê, ma zî hedrey, ma dest pê biker. Dêrsim, Riha, Çewlîg û Amed. Destê ma de îstatîstîk çin o. Ma nêzanê enî bajaran, bajaranê bînan û bajarên Tirkîya de bi temamî çende kirmanckî yan jî zazayî estê. Erê îstatîstîk çin o, hema henî çi yenê vatişî. Mesela, nuştox Roşan Lezgîn vano 5 mîlyonî kirmancî, yanî zazayî estê. Tamam, ma panc qebul bikerin. 2020. 2020 de çende kitabê bi kirmanckî, yanî bi zazakî vecîyayî? Ma boynin 5, 10, 15, 16, 17. Yanî 2020 de 17 hebî, belê tenê 17 hebî kitabê kirmanckî, yanî zazakî vecîyayî. 5 mîlyonî însan, 5 mîlyonî kirmancî, yanî zazay û 17 kitabî. Serê mîlyonî çende kitabî kenê? Şima hesab kerê. 5 mîlyonî, 17 kitabî. Weko bîn hewce keno ma çike vacin? Ez vana hewce nêkeno. Heta vîdeoyîna bîn, enka bi xatirê şima.